Haleluya, ngu na tsun dat ai hte, nkau mi gaw nang hku shadu na re ai, ndai wa gaw AG re, nga na anhte shadu na ra ai. Haleluya ngu ai ga gaw AG nawku hpung ni na matu sha n re ai ngu hpe, anhte yawng hkra hte chye na da na ahkyak ai. Mungga hpe anhte rau sha jawm n-gun la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng hkra hpe Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta kabu gara hkalum shakram nngai. Karai Kasang a chyeju hta anhte kalang bai mungga de n-gun la na matu ahkying ten hpe jaw ya ai Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Rai yang gaw, dai ni anhte Haleluya ngu ai ga baw a npu hta anhte Karai Kasang a mungga hpe rau sha bai jawm n-gun la ga. Teng gaw, Haleluya ngu ai gaw, AG nawku hpung ni a matu sha n re ai. Dai ni kamsham ai kashu kasha yawng de seng ai lam re. Teng gaw, magam gun ni nkau gaw, Haleluya nga tsun hte ndai ni gaw AG re. Nawku hpung masha nkau mi mung dai hku na hkam la ai. Nawku hpung masha ni hkam la ai lam gaw, magam gun ni nan nan dai hku sharin ya ai majaw, nawku hpung masha ni mung dai hku chye na nna hkap la ai. Dai majaw, nkau nawku hpung ni kaw sa shaloi, Haleluya ngu na shakawn n mai ai. Haleluya ngu na tsun jang, masha yawng gaw tinang hpe ning rai azi yu wa. Haleluya ngu tsun jang, masha yawng gaw tinang hpe, ndai wa kaning re ai masha re kun nga na e, mu wa. Yang gaw, hpa majaw dai ni byin taw ai tang yang, woi awn taw nga ai magam gun ni nan nan Karai Kasang a mungga hte tup hkrak nawku hpung masha ni hpe sharin achyin ai lam, tsun dan ai lam, sharin ya lam, mungga hpe jaw ai lam n nga ai majaw, dai ni nawku hpung masha ni gaw dai hku na mu mada wa ai. Hkrak nga yang, Haleluya ngu ai gaw, mau na matu n re, nawku hpung ginhka na matu ga si n re ai. Haleluya ngu gaw, Karai Kasang hpe shakawn ai lam re ai. Karai Kasang a mying ningsang hpe shakawn shagrau ai lam re. Haleluya ngu gaw, yang gaw, Chyum laika gaw mung anhte hpe asan sha tsun da ai. Haleluya ngu ai ga si hpe ga shaka dingsa kaw mung mu lu ai zawn, ga shaka ningnan kaw mung anhte mu lu ai. Haleluya ngu gaw, sumsing hta Karai Kasang hpe shakawn ai nsen ga rai nga ai, ngu hpe tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hpe chye na shangun mayu ai. Dai gaw, ga shaka dingsa kaw e, Shakawn Kungdawn laika kaw yu shaloi anhte Haleluya nga ga si ni hpe anhte law law mu lu na re ai. Dai gaw, dai ni Chyum laika hta n rawng ai, Chyum laika hta n tsun da hpe gaw, ngai hku na mung n tsun mayu ai. Dai ni Chyum laika hta tsun da ai hpe sha, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe yawng hpe garan kachyan ya mayu hku re. 115 lang na Shakawn Kungdawn kaji 18 hta ning hku nga tsun ai. Chyum laika hpe hkam la ga. Anhte chyawm gaw ya kaw nna htani htana du hkra Yehowa hpe shakawn kungdawn nga na ga ai. Haleluya. 116 kaji 19 kaw mung, Yerusalem e, na a ka-ang e dai lam ngai galaw na nngai. Haleluya. Yu, Chyum laika hta mung Haleluya nga ga si lawm ai, Haleluya nga gaw Karai Kasang hpe shakawn ai lam re ai. Rai yang e, 117, Shakawn Kungdawn 117, kaji 2 hta mung anhte kalang bai mu lu na re. Kaning rai nme law, shi a chyeju anhte a ntsa e kaba nga ai rai nna, Yehowa a sadi sahka htani htana anga nga ai. Haleluya. Yu, Chyum laika hta mung dai ni ndai Haleluya nga hpe lawm ai. Teng gaw anhte yawng hkra de de seng ai re. Haleluya ngu gaw Karai Kasang hpe shakawn ai lam re. Karai Kasang a mying ningsang, Karai Kasang a mai kaja lam, Karai Kasang a grau htum ai chyeju hpe shakawn ai lam ga si re ai. Yang gaw dai ni anhte nawku hpung magam gun sara ni nkau kau mung, Haleluya nga hte seng nna, nawku hpung masha ni hpe tsun dan ai lam sharin ya lam n nga ai majaw, dai ni nawku hpung masha ni gaw Haleluya nga jang, ndai ni gara kaw na kun, ndai ni gara nawku hpung kaw na kun, nga nna dai ni myit machye ai. Rai yang gaw, Haleluya ngu gaw anhte yawng hkra hte shakawn gring ai ga re ai. Dai yang gaw, ga shaka dingsa hta she tsun ai, ga shaka ningnan hta gaw gara hku nga na lam nga ai, ga shaka ningnan hta mung Karai Kasang gaw anhte hpe tsun da ai, madun da lam nga ai. Rai yang gaw, ga shaka ningnan gaw gara kaw mu lu ai dang yang, shingran laika gaw, Yawhan a shingran laika gaw yu shaloi mu lu ai. Dai yang gaw, ndai gaw Yawhan hpe, shingran laika gaw Yawhan hpe Karai Kasang nan shaga la nna, sumsing mungdan a lam hpe hpaw madun dan ai, sumsing mungdan a lam hpe madun dan ai shaloi, ka da ai lam re ai. Rai gaw, sumsing mungdan kaw nga ai hpe, sumsing mungdan kaw byin ai lam hpe, Yawhan hku na matut na ka nna dai ni anhte hpe shingran jaw, anhte hpe madun da, anhte hpe tsun dan da lam re. Dai gaw, shingran laika hta yu shaloi mung, Haleluya nga ai ga si hpe anhte law law mu lu na re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Haleluya nga gaw AG ni na matu sha n re, Pentekoste ni na matu sha n re. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte shakawn gring ai, tsun gring ai, gara gring ai ga si rai nga ai. Haleluya ngu ai gaw Karai Kasang hpe shakawn ai lam re ai, Karai Kasang a mying ningsang hpe shakawn ai lam, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lam re ai, ngu hpe e, dai ni tsawra ai nu wa ni yawng hkra hpe e chye na shangun mayu ai. Dai majaw, Haleluya nga na hte, ndai ni anhte na nawku hpung masha n rai nga ngu na matu n re. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai hku ngu na kadai wa hpe e mara shagun ai lam n nga ai, kadai hpe yu kaji lam n nga. Yang gaw, dai ni anhte hta e ahkyak ai gaw, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun tawn da lam ni gaw, dai ni anhte hkam la gring nga ai, ngu na tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu re. Dai gaw, shingran laika gaw tsun da ai hpe anhte kalang bai jawm n-gun la hkaja ga. Dai gaw, Yawhan a shingran laika daw kaba 19 kaw yu shaloi, Haleluya nga ga si hpe mali lang anhte mu lu na re. Dai gaw, dai hpe hti mayu ai. Dai gaw, 19, daw kaba 19, shingran laika daw kaba 19, kaji 1 kaw na ma hti mayu ai. Dai gaw, Haleluya, hkye hkrang la ai lam, hpung shingkang hte hpung dagu gaw anhte a Karai Kasang hte seng nga ai. Haleluya, hkye hkrang la ai lam, hpung shingkang hte hpung dagu gaw anhte a Karai Kasang hte seng nga ai. Karai Kasang hpe shakawn ai lam re. Karai Kasang a mying ningsang hpe, Karai Kasang a grau htum ai lam hpe shakawn ai lam re. Shakawn ai lam. Haleluya! Shakawn ai re ai. Dai majaw, dai ni anhte ni Karai Kasang a chyeju ni hpe hkam la nna, Karai Kasang hpe anhte chyeju dum ai myit e, Haleluya ngu gaw, Karai Kasang hpe, Karai Kasang e, chyeju dum ga ai, nang hpe shakawn ga ai, ngu ai lam rai nga. Dai gaw, dai Haleluya ngu ga si tsun nna, anhte hpa n shut mat ai. Grau na ma Karai Kasang a man hta anhte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam sha re ai, ngu hpe chye na shangun mayu ai. Rai gaw, daw kaji 3 hta bai yu shaloi mung anhte mu lu ai. Bai, lang mi shanhte gaw, Haleluya! Dai mare a wan hkut gaw htani htana prat dingsa amawng lung nga ai, nga ma ai. Haleluya! Karai Kasang hpe shakawn ai lam re. Karai Kasang hpe shakawn ai lam. Dai gaw, shingran laika hta anhte hpe tsun da ai. Dai gaw, Yawhan gaw ndai hpe gara hku na shi ka da ai da, nga jang e, shi hpe Karai Kasang sumsing mungdan a lam hpe madun ai shaloi, sumsing mungdan hta Karai Kasang hpe shakawn daw nsen shi na ai. Dai gaw hpa baw da nga, Haleluya, nga na Karai Kasang hpe shakawn daw nsen re. Dai majaw, ndai hpe shi na wa, shi dai lam ni hpe mu wa na, dai ni anhte hpe ka masing da ai, ka na anhte hpe tawn da ya rai nga ai. Dai majaw, dai ni ndai lam ni mahkra gaw kaman lila n re ai. Dai ni anhte jahpoi asawng na ga si ma n re. Anhte ni Haleluya ngu tsun na jang, dai wa hpe anhte ni kaning re ai masha kun ngu na anhte ni yu azi na matu ma n re ai. Haleluya ngu gaw, Karai Kasang hpe anhte myit masin kraw lawng kaw na shakawn ai lam ga si sha re ai, ngu hpe tsawra ai nu wa ni hpe chye na shangun mayu ai. Matut na, shingran laika daw kaba 19 kaw sha re ai. Kalang bai hti mayu ai hku re. Shaloi dai salang 24 hte dai dusat amyu mali hte gaw dingyawm dagup nna, tingnyang hta dung nga ai Karai Kasang hpe nawku let, Amen, Haleluya, nga ma ai. Ndai gaw sumsing mungdan hta byin taw ai lam hpe ka da re. Dai gaw Karai Kasang hpe shanhte shakawn ai, yin la ai, shakawn ai lam rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Haleluya nga yang anhte hpa mau na lam n nga ai. Yang hpang jahtum hku na, Chyum daw hpe bai hti mayu ai, shingran laika daw kaba 19 kaw rawng ai hpe sha bai hti mayu ai, kaji 6 hta rawng ai. Dai gaw, Haleluya, chyahtum chyalai n-gun rawng ai Madu, anhte a Karai Kasang gaw a up nga u ga. Karai Kasang a mying ningsang hpe shakawn ai lam ni sha re. Karai Kasang hpe anhte ni shakawn ai, Karai Kasang hpe anhte ni kungdawn ai, dai lam sha re ai. Dai majaw, Haleluya ngu ai ga si hpe na na anhte ni kajawng na matu n re. Haleluya ngu gaw, anhte ICM, KBC, madung, yawng hkra de de seng ai ga re. AG law, hpa law, nya law, Karai Kasang hpe tsawra ai Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la majaw na hkap la kamsham nna, dai asak hkrung ai Karai Kasang hpe nawku ai kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte de seng ai ga re ai. Yawng hkra hte tsun mai ai, yawng hkra hte tsun gring ai, shakawn gring ai ga si rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni ngai hku na n-gun jaw mayu ai shadum jahprang mayu gaw, Haleluya ngu ai gaw, nawku hpung langai ngai a ga si n re ai, masha e gin shalat da ai ga si ma n re ai. Asak hkrung ai Karai Kasang nan anhte hpe hpaw madun da ai, anhte hpe tsun dan da ai ga si re ai. Haleluya ngu gaw Karai Kasang hpe shakawn ai ga re ai, ngu na dai ni tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni anhte kabu gara Karai Kasang hpe shakawn ai, Haleluya, Karai Kasang hpe shakawn ai re. Anhte hpa mau na lam n nga. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hpa mung n mau ga, Haleluya ngu mung, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte hte seng ai, anhte yawng a matu re ai, ngu hpe dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe mungga kadun mi hte rau, Haleluya ngu ai ga baw hta yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la sai ni yawng hkra hte mung, Karai Kasang hpe Haleluya ngu na shakawn lu ai, kamsham ai kashu kasha ni rai u ga, ngu na yawng hkra hpe shaman dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e agrin nga let, ndai mungga mung yawng a asak hkrung lam hta ninghtoi jaw ai mungga rai u ga.